Oya, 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 urapanku. Membuatku mencintaimu. Ku berharap kau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Hola, Podi. Daripada kusimpan jadi rindu. Iya, oh, oh, oh. Lebih baik kau tahu yang ku mau. Memang ku suka kamu. Memang aku sayang kamu. Beri tanda, jangan kau malu-malu. Iya. Tak usah ragu-ragu, nona manis. Iya, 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 iya. Kalau tidak setuju, kawin lari. Apa kau kawin lari, nah? Aku juga tak marah, asal kamu terus terang. Horas. Sipalas roha ni bere nami, hulahula ma dohonon nami, tintin na tinopa, golang golangkuna. Molo tung songon i pe, na boi tarpasahat hami tu Tuhan Debata mantong rambu na manggohi basa-basa. Jadi huujungi hami ma ate. Na songon i ma di hamuna parmusik nami. Gabe ma. Nami na tortor nami. Tinahu inna wan tio, bina tu panuhatan. Paidama ma sitio-tio, padong ma tu hasahatan. Ro hami pamoruonmuna marga Hutasoit. Pasahathon pangoli ni sipanganon na naeng panganonta annon. Tung songon on pe raja nami, na boi tarpatupa hami laho mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Laos pasangaphon hamuna hulahula nami Sijabat dohot rombongan saluhutna. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua, asa sititi ma sigompa holong na i, na isi ruma. Tung songon on pe, pangoli ni sipanganon na boi pasahat hami laho pasangaphon hamuna hulahula nami Sijabat, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jalan. Iya, marsijalangan aja dulu, Mak. Anu, ro, minum kali dong. Iya. Oke. Oke. Ala naung ro do hamuna raja ni amangboru nami, raja si Hutasoit. Pasangaphon hami marhite juhut na marsaudara, i ma marhite pangoli ni sipanganon. Tontu tama ma hami tong ro borhat tu adopanmuna. Pasahathon silas ni roha nami marhite indahan na las dohot dengke sidurudur, dengke sahat, dengke na mokmok jala dengke tio, asa anggiat tutu tu parmahapamuna tu joloan ni ari on, asa dengke sidurudur, asa udur ma hamu tu dolok, udur nang tu toruan, tarlumobi ma manalap pasupasu i sian bagas dohot Tuhanta. Molo tung songon on pe dengke na mokmok, dengke sidurudur, dengke sahat na boi tarpasahat hami, asa dohonon nami ma songon hata na matua na mandokkon, asa jongjong ma di uluan manatap dompak tampahan, asi ma tong roha ni Tuhan, doli ma sangkap nang pangagion. Asa sititi ma sigompa holong las ni ruma. Molo tung songon on pe dengke sidurudur na boi tarpasahat hami, sian Amanta Debata ma manggohi angka pasupasu. Sahat solu sahat ma tu bontean, tu bontean Tigaras, so pasahat hami dengke sidurudur on. Saluhutna ma hita, horas jala gabe. Sijalangan jolo gabe ma. Jadi laos songon i ma di hamuna amangboru nami. Adong do so dipatupa hami dokter. Parurupi. Iya. Salam sehat, salam sehat. On ma nantulang muna dibaen si Kelang. Di laut Kelang. Hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Siahaan. Bere ni amongku. Las do roha nami. Ina, baik sudah-sudah pokok, baik-baik. Jon. Tulang pe, apa satu ya, aku punya tulangmu, masih aku. Mas, kok mana, Jon, tulangmu? Jadi naik. Dison hupasahat hami dengke sibulu, dengke sahat, dengke saur, dohot dengke sitio-tio. Dohonon nami ma tu hamu, sai saut ma di hamu angka na uli na denggan, sai saut ma tong di hamu angka pansamotan, sai saut ma di hamu tong angka ganjang ni umur. Songon i, bulu-bulu ma tong angka. Di hamu dongan sahuta, sai bantu hamu tu parketri. Mambahen panganon on. Dohonon nami, songon hata ni dohonon nami, tutu ma di dohonon nami. Manang tu dia pe, baik tu dohonon nami angka berengku. Sai tusi ma tongtong dapotan angka parsaulian. Songon i ma, sahat-sahat ni solu, sahat ni bontean. Hupasahat hami dengke on, sai las ma rohamuna jala saut ma hita gabean. Secepatna ma tu hamu parketring nami, unang gabe repot annon mambagi, baen hamu ma tempat tu setiap sudut. Baen ma muse tu boru Hutasoit. On ma pinggan panganon tu boru Hutasoit. Boru Hutasoit. On ma jambar tu pamarai. Simbolon. Masa nina nami. Baru tu bere, ibebere ni Hutasoit. Sanina na sian huta. Bere, ibebere, pinggan panganon.